Hercules! Ita, gagayyem, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Ti Singsing ni Reyna Mangmangkik. Ditoy dramatayo, Hercules! Kitaem ngamin ti langak, Hercules. Kitaennakon! Saan. Diak kayat a kitaen ti langam. Kasano ngarud a makabaleska kaniak no dinak kitaen, Hercules? Adda pay sabali a pamuspusan tapno atiwenka iti laban. Ania? Agsaganaka iti sumaruno nga aramidek. Higanto! Dinak pagkatawaan, Hercules. Ania koma ti aramidem kaniak? Kartingam ti tumaray, nena. Mauramen ti balayta. Wen, Oswaldo! Mangkitata iti natalged a lugar. Nagadun ti maur-uram a babbalay. Adda ita manen ti dragon! Kakalugaran! Agpaknitayon! Saan a rumbeng nga agtalinaedtayo pay ditoy a lugar! Tumaraytayon, kakalugaran! Sapay la koma ta natalgedtayon iti daytoy a lugar, kakalugaran. Sapay la koma, Oswaldo. Pudno amin dagiti imbaga kadatayo ni Tata Fermin. Mamatikami itan kadagiti imbagbagana nga adda dumteng a peligro. Sapay la koma ta saanen a masurotan pay ti dragon ti naglemmengantayyo. Sadino ngatan ti ayan da Tata Fermin? Awanda metten idiay balayda. Nalabit a nagpaknida metten. Agpaliiwtayo a naimbag, kakalugaran. Amangan no masaepnatayo ti dragon. Nauramen dagiti babbalay. Diak metten makita dagiti tattao. Sadino ngatan ti napananda? Nasken a maparmekmi amin dagiti tattao, ta isu ti pagayatan ni Reyna Mangmangkik. Agipugsoak pay iti apuy. Buah! Napuranen ti aglawlaw. No adda aglemlemmeng a tattao dita, sigurado a matay gapu iti dakkel nga apuy a pinarnuayko. Makitayo daydiay, kakalugaran. Nagdakkelen ti apuy iti lugartayo. Wen, makitami. Naimbag la ketdin ta nagpaknitayo a dagus. Ta no saan, sigurado a nauramtayo aminen. Kumusta ngatan da Tata Fermin ken ti asawana? Sapay la koma ta awan ti dakes a napasamak kadakuada. Innak sapulen ida, kakalugaran. Nakakaasida met. Ngem delikado ti aramidem, Oswaldo. Nagsingpet dagidiay nga agassawa. Makonsensiaak la ketdi no adda dakes a mapasamak kadakuada. Oswaldo. Agpaliiwak iti aglawlaw. No adda gundawayko a mapan mangsapul kadakuada, sapulek ida. Manipud ditoy ngato, awan ti makitak a garaw dagiti tattao. Nalaingda nga aglemmeng wenno natayda aminen. Nasayaat no kasta, tapno maragsakan ni Reyna Mangmangkik. Daydiay, makitkitakon ti panaglaban da Hercules ken Higanto. Iti saan nga agbayag, matayto metten dayta a Hercules. Ituloyko latta ti tumayab. Bareng adda pay makitak a babbalay ket puorak manen babaen iti panagipugsok iti apuy. Ay, saan a mabalin. Napigpigsa ti kabusor. Kabaelanna ni Hercules. Riknaenta laeng ti panaglabanda, Suping. Wen, saan a rumbeng a makitata ti langa ti kabusor ni Hercules. Saan pay a nalpas ti laban. Patiek a kabaelan ni Hercules ti kalabanna. Saan a dayta a sairo ti katukad ni Hercules. Oh, sabagay. Ni Reyna Mangmangkik ti katukad ni Hercules. Dayta ti panunotem. Malpas koman daytoy a laban, tapno awanen ti mairaman pay a tattao. Ay, wen gayam. Kumusta ngatan dagiti tattao? Sapay la koma ta awan ti dakes a napasamak kadakuada. Nauramen dagiti babbalaytayo a gapuanan ti apuy nga impugso ti dragon. Talaga a riribuk ti sapsapulen daydiay a Reyna Mangmangkik. Ania ti ar-aramidem, Hercules? Kunak man no adda pay wagasmo a manglaban kaniak. Higanto. Patayenkan, Hercules. Kalpasan ti ipapataymo, kukuaminton ti lubong. Ania? Awanen ti mangsalaknib kadagiti tattao. Saan a sika ti agsasao, Higanto. Ammok dayta. Ania? Reyna Mangmangkik! Ammok a sika ti agsasao. Saan ket a daytoy nga adipenmo. Sika ti agparang kaniak, ta data ti aglaban. Ania? Dika agkatawa. Dimo maaramid ti kayatmo, Higanto! Awanen ti adu pay a sao. Ita, bekkelenkan. Lumabanka, Hercules! Dika agpaatiw dita kalabanmo! Lumabanka! Dimo ipalubos a bekkelennaka! Nimfa, ania ti mabalintayo a maitulong ken ni Hercules? Awan, Engkantada, Suping. Ania? Awan met la baeltayo iti dayta a kalaban ni Hercules. Ngem agkakapsuten ni Hercules. Dinan kabaelan pay ti lumaban. Saan pay nga inusar ni Hercules ti 100% a pannakabalinna. Ania? Saan pay a kabaelan ni Hercules a paruaren ti 100% a pannakabalinna. Nimfa. Urayentayo laengen no ania ti sumaruno pay a mapasamak. Nangaton a paset ti natayabko, ngem awan ti makitak a tattao. Nasken a tulongak ni Higanto a mangparmek ken ni Hercules. Duakamin a lumaban kenkuana, mapanak iti ayanda nga aglablaban. Nakitakon ti dragon, Suping. Ania ti aramiden ti dragon? Ay, dakesen. Ay na, delikado nga agpayson ti mapasamak, Fermin. Nalabit a tulongan dayta a dragon ti kalaban ni Hercules. Ania ngarud ti aramidentayo tapno matulongantayo met ni Hercules? Awanen ti sabali pay nga aramidentayo no di ti aglemmeng. Saantayo met a mabalin a panawan lattan ni Hercules no agsublitayo idiay Encantasia. Wen, ngem, ania ngata no umatras laengen ni Hercules iti laban? Ania? Dayta laengen ti aramidenna tapno saan a maisagmak. Engkantada, Suping! Duan ti kalaban ni Hercules! Kasano ngatan dayta? Umatras laengen ni Hercules iti laban tapno saan a maisagmak. Ania? Agsublitayo laengen idiay Encantasia. Delikadon ti mapaspasamak ditoy lubong. Fermin. Nakasuot ken ni Boyet ti datdatlag a singsing ni Reyna Mangmangkik. Sigurado a nabileg daydiay. Ania? Agpeggaden ti entero a lubong no saan nga agballigi ni Hercules. Duakayon a kalabanko. Diak marikna ti danogmo, Hercules. Nalakaka met la gayam a parmeken. Diak ipalubos nga agballigikayo. Agpukpukkawka manen. Awan met lat serbi dayta, Hercules. Adda, Higanto. Saanyo pay a nakita ti pudno a pannakabalinko. Ania? Ala, ipakitam ngarud ti pannakabalinmo, Hercules. Aw-awaganka! Kimat! Inawagam ti kimat. Kimat! Punteriam daytoy a dragon! Saan a kumna kaniak dayta a kimat, Hercules. Ania? Dua a daras nga inaramatmo dayta a kimat. Ngem saanka a nagballigi, Hercules. No kasta ngarud, iruarkon ti espadak. Ania? Ngarap! Ha? Espada ti nagparang. Higanto, agan-anadka. Mannakabalin dayta nga espada. Naaramaten daytoy nga espada a nangparmek idi ken ni Reyna Mangmangkik. Daytoy met ita ti aramatek kadakayo. Saan, apay nga adda kenka dayta nga espada ni Encantada Diwan? Awanen ti adu pay a sao. Dragona! Saan a mabalin! Naputed ti sagak! Itudokko kenka ti espada! Agkurkuripaspasen ni Dragona! Matayen! Sika met ti isublatko, Higanto. Ammokon ti pagtataudan ti pigsam. Ya! Ha! Naputed ti ramayko nga ayan ti sengseng! Dayta ti rumbeng kadakayo! Ania ti mapaspasamak kaniak? Inut, akumapkapsuta. Naregregen ti sengseng, ket agsubsublikan iti normal. Nagballigi ni Hercules! Wen nga agpayso. Ay. Naparmek ni Hercules dagiti kabusorna. Naglaing a talaga ni Hercules. Nagsublin iti sigud ni Boyet. Napukawen ti naigamer kenkuana a pannakabalin ti singsing. Umaykayo. Mapantayo iti ayan ni Hercules. Ayan ti singsing, Hercules. Kellaat a nagpukaw, Tata Fermin. Ania? Ni Boyet. Ania ti napasamak kaniak, Uncle Fermin? Atiddog a salaysayen, Boyet. Ania? Apay nga addakayo ditoy? Ken ania ti napasamak? Saan a nasiputan ni Hercules ti panangalak iti singsingko. Adda kaniakon ti singsing. Ti awanan bain a Hercules, naparmekna dagiti adipenko. Saan a mabalin daytoy. Talaga a lapped kaniak ni Hercules. Diak maaramid ti kayatko nga aramiden. Saanak manen a nagballigi. Awanen ti dragon, kakalugaran. Saantayon a mangngeg ti unina. Kayat kadi a sawen dayta a saanen nga agparang pay? Sapay la koma ta saanen nga agparang pay daydiay a dragon. Ngem kitaenyo dagiti babbalaytayo. Awanen dagiti babbalaytayo. Inuram daydiay a dragon. Kitaenyo. Da Tata Fermin ti sumungad. Wen nga agpayso. Agpayso. Urayentayo da Tata Fermin ditoy ayantayo, kakalugaran. Nauramen dagiti babbalaytayo. Ngem awanen ti pagbutngantayo gapu ta natayen dagiti kalaban. Mamatikami itan kenka, Kabsat Fermin. Pudno amin dagiti imbagam nga adda dumteng a peligro. Ngem kasano ti pannakaammom iti dayta, Tata Fermin? Basta, nariknak laengen nga adda dumteng a peligro. Ni Boyet diay immadayo. Nakasaritakon ni Boyet. Agyaman ta saan a natay gapu iti dakes nga inaramidna. Ti tao a gamrud, dakes met ti pagtungpalanna. Tata Fermin. Ngem nagbabawiannan ti madi nga aramidna. Inkarina nga agbalbaliwen. Nasayaat ngarud no kasta, Tata Fermin. Sino gayam diay kaduayo a lalaki itay? Isu daydiay ni Hercules, Oswaldo. Isu ti nangparmek kadagiti kalabantayo. Ania? No kasta ngarud, agyamantayo kenkuana. Wen, Oswaldo. No saan a gapu kenkuana, nataytayo koma aminen. Maysa a banuar ni Hercules. Ngem apay a pimmanaw a dagus, Tata Fermin? Adda napateg a papananna. Isu a pimmanaw. Uray saanmi a nakasarita, agyamankami unay kenkuana, Tata Fermin. Ditan gagayyem ti naggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Ti Singsing ni Reyna Mangmangkik. Ditoy dramatayo, Hercules! Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Emily Calica, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Jonar Ributazo, ken Joffer Basit Anas iti papel a Hercules. Insurat para iti radio ni Sagani Yalong Buliser, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion, Hercules! Agyamankami iti inkay panagdengngeg.